Sommanito rifuzi bái boin ókkol, onorálla ekkán zoruri elan gorá zar. Noya rifuzi femili ziínoré 2024 salor Oktobor macot góre góre zai sek goijjé, ítararé Bangladec sorkar ar UNHCR miliyóre oñlor sáfor sek cúru goríbou. E oñlor sáf loibar moksód óilde rifuzi ókkol zará Oktobor 2024 salot sorkar ar UNHCR or matágonát aiccíl, ar sorkar UNHCR or honó sekot nógole ítararé zasai basai gorón. One yátoba onor góror ar kiyó zodi matágonáttu bad fori zagói, yátoba token nofaitá honde ói, tóile onoráre ebarot oñlor sáf maribólla nodhahibóu. Token nofade endilla manúic yátoba foribaroré ítara hoóñtte oñlor sáf mari faribóu, yían UNHCR e talukot gorí onoráre fore zanai dibóu. E oñlor sáf dibánde yían firi, honó thiañ foicá nolagibóu. Zodi yíanor babote honókiyó thiañ foicá saá, tóile UNHCR or helpline lombor 16670 yátoba cekayot ar mocuwara goréde zaga, ziyánoré CFM hoó, yíanot zai talukat goríban. E oñlor sáf loibar entezammán honó unregistered Rohingyaré registration goríbolla noó. Ei sekkán honó Bangladecí maincólla noó. Ze Bangladecí manúicgún UNHCR sorkaror oñlor sáfot sekot gólibou, ítarattú Bangladecí ID card, yátoba passport, yátoba ze honó Bangladecí document banaitó gele becá-becí muckilot fora foribóu. Onoráttu honó sual táhile mehérbani gorí UNHCR or helpline lombor 16670 yátoba cekayot ar mocuwara goréde zagat talukat goríban.